Mimi hapana commissioner ya kurokota kwa barabara. Ndio mwete yambe kwiende hivyo nde kwi ya kwi. Tamula ingi kwi. Kuna ingi kwi. Iwe diambete kwi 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 kwi. Aume na mwema wendu yeme hamba kwi kwi kwi. Kwa uyuti utha na yu. Dacha umunene ya ndi munene ya na ndikengana. Akamba munambi yeninu kengasia yisiya muvila. Renato wekele wanzani. Nangaiya manya ndi kalande mwanike bandu baile batonya utuma ni uma nanga nyungiwa nutongoi no zumbi ulai na mandie andwe commissioner wa parliamentary service commission we are working wana wa ukuwa briefcase na une wathukumia langu na niende ndamo ngathukume serikali nde uthukuma county kana constituency kwa umangeli Mangeli chairman ndienda kwambia kunena ngakula bwai oa enenwe ichau na itina muleile ni mundu indiscipline ulo munobyo na nitikila undu sindu yili kwa unebindia ki undu mubindeti na iboko ila muonyo lwati onyo lwa imwe ngakomana ana kibeti kiambite Negwe kiambite unakwandia mba kwi muno. Mundu ni mwambie hivi ndiye nakita unenga na mawaidha ndinazi ngatienda naye thukuma. Na menda ngimoke mambo ni manenge. Eba ina ne Ruto tinashinda serikali ona mwamu patakura hii. Akamba hii. Na nititi bojui. Na akamba mane wa mawia hii. Ona mbutua wenyu atuwa siye. Yuna ninyo muna mutuize bata ngaba no mwenda akwake muga mukudya na minister wetu tethiata yumwetele omutha maka amwe amutethie no nubungu mutwe kala no ikoma no ibwike bula ya kondolo no ibwika mutwe ki withie ndu ibwandi